yaku. Nyie nĩtawa Robert Mũtukũ, na nĩnaũthokya tũtambanie nginya mũthya. Na twĩambĩĩa na vilingi wa maũvoo nĩ kana mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩumanĩie vanene kũvithũkĩwa nĩ makundi ma kĩũng'endilĩ ngalĩkonĩ sya Kĩkũyũ, aikony'a kĩko kĩĩ na silikalĩ kũtũmĩa maovisa ma volisi kũmanyamasya ateti na Kenya. Kalonzo easya yu silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩtw'ĩkĩthĩtye Kenya ta nthĩ ya aiti kũatĩanĩa na ithokoo sya kĩla ĩvinda, vala Kalonzo na ũla eatĩanĩte na atongoi kĩvathũkany'o ũwetie kana no nginya President William Ruto atongosye kwa kĩlungu kya term ũmwe. Angelina Musee nũkũelesya. Mwatate kauntinĩ ya Taita Taveta, mũtongoi ũũ nĩwaumanĩe vanene ĩtambya ya silikalĩ kũmatũmĩa maovisaa ma volisi kũvalany'a mĩkutano ya atongoi ma ũvinzani na kũmanyamaasya ene nthĩ. Polisi ambao wanaona kama wanamfanyia jambo la busara mkubwa wao, Rais wa Jamhuri, Mheshimiwa William Ruto, wanakuja tena na silaha za kutosha, wananchi wapigwe ndio machozi itoke, ndio wapatwe na hofu, watawanyike. We are calling that organized, state organized political violence. Kalonzo nĩwakũlya mĩvĩa ya kĩũsesei ya nthĩ syonthe kũlikĩlĩĩla vata ũũ na kwĩtaana kwanangwa kwa mũuo wa nthĩ ya Kenya, vala watũla mũtĩ silikalĩ kwa kũmĩtw'ĩkĩthya nthĩ ya Kenya Haiti nĩ kumana na ithokoo sya kĩla ĩvinda. They are mistaking Kenya for Haiti. This is Haiti militia style goonism, and it has no place in a constitutional democracy kama Kenya ilivyo. We call on the international community to take note of the deteriorating democratic space in Kenya and to formally condemn these acts of political violence and hooliganism. Kavindanĩ kau, nĩwathana kũmyovosya nthĩ ya Kenya na ũtongoi ũtaĩlĩte na kũĩkĩĩthya kana President William Ruto nĩwatongoesya kwa term ũmwe. We are ready to take over the leadership of this country. We are ready to lower the cost of living. We are ready to reopen schools to every child. We are ready to restore dignity to every Kenyan. Ruto amesema yeye anajaribu kuunganisha Wakenya. Kile ambacho haelewi, na afadhali tumwonyeshe kutoka hapa Mwatate leo, kwamba nchi nzima ya Kenya imeungana kwa sauti moja na kusema yeye hapaswi kupatiwa muhula wa pili. Yeye ni one term. Hata akijenga barabara, hata akijenga nyumba, vile wale watoto waliua 2027, tunasema Ruto must. Kija hapa, tutawasikiza, pesa yao tutakula. Siku hizi wanapeana 300 300, 1,000 na pesa kama hizo. Ni pesa zetu. Zikija tufanye nini? Chakula ya msaada ikija, wale ambao wanaleta chakula ya msaada wanadanganya nayo ni chakula yao, washindwe katika jina la Yesu. Party leader, mimi mahali nasimama, I have no doubt in my mind. I have no doubt in my mind ya kwamba you are going to be the next president of the Republic of Kenya. Na hesabu inaonyesha, ishara ziko wazi. Na najua uko na mipango ambayo unataka kufanyia watu wa Kenya. Na tunakuombea Mungu, hiyo mipango ikamilike. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo nĩtawa Angelina Mose. Kũngĩ nĩ kana mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua nũleanile na kũkonw'a ũvangĩthyanĩ wa mbũlĩli na nduuthĩ mbũmbanonĩ sya ngalĩko ya ũlei. Aineena kũya kĩsionĩ kya Mbiiri, kĩla kĩ kĩlĩonĩ mbunge kya Kiharu, kaũntĩ ya Murang'a, Gachagua nũvyaie ĩtheka na kũlea vyũ kũkonanw'a na kũlw'a nduuthĩ mbũmbanonĩ sya ũlei, ayoloota na kũweta mĩtuo ĩĩ kwĩtha yĩ ya minista mũvĩanĩ wa ũseseei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen na mũnyanyae Raymond Omollo. Gachagua easya nĩ mĩvango na nzĩa sya silikalĩ kũtũmĩa mbũlĩli kwonany'a visa mũthũku kwa ngalĩko ya ũlei. Susan Kavili nũkũelesya. Aineena, Gachagua nũaleanaa na maũvoo ma kana nũũ ũkũvangĩthya mbũlĩli kũvalany'a mbũmbano sya ngalĩko ya ũlei. Aiweta kana minista wa ũseseei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen na mũandĩki mũvĩanĩ wake Raymond Omollo nĩmo mesene na mbũlĩli isu. Goons wamejaa Kenya. Na sisi tunataka tueleze, hakuna goons. Hii ni serikali. Hii goons inapangwa na William Ruto, Kipchumba Murkomen na Raymond Omollo. na vile wanataka ni kuleta confusion, ndio walete askari waue watu, alafu waseme ni goons. Ndio naona Murkomen akisema ati iko shida ya goons, ati ameunda special police unit to deal with goons. Wewe Murkomen, wewe ndio mwenye goons mkiwa na Kasongo na Omolo. Utateua special unit namna gani to deal with the goons, na wewe ndio mwenye goons ya Kenya? Gachagua nĩwatũla mũtĩ silikalĩ aiweta kana mbũmbano syoo syĩthĩĩtwe iivĩthũkĩwa nĩ maovisa ma volisi me mũamba na mbũlĩli, na nginya o na yu vai ĩtambya yaĩsa kwoswa. Na vala ĩngĩ watũla mũtĩ mũyumbe wa Kikuyu Kimani Ichung'wa kwa kũvangĩthya ithokoo ũmbanonĩ woo wa thanthatũ mũvĩtu. Mheshimiwa ya huko anaitwa nani? Ametuma polisi kupiga watu ya Kikuyu. Sasa yeye analia, anatoka Inooro, anaingia NTV, anatoka NTV, anaenda Citizen, anajaribu kujitetea, mambo imeharibika. Wewe Ichung'wa, ulituma polisi kupiga watu walikupigia kura mara tatu. Wewe umejimaliza wewe mwenyewe. How can you send police to beat and humiliate the people who elected you? Gachagua ĩngĩ nĩwakany'a ndongoi kyamanĩ kya ODM ĩũlũ wa kũlikana na President William Ruto. Aiweta kana kĩeleelo kyake kĩnene nĩ kũĩkĩĩthya kana kyama kya ODM nĩkyathela. All the leaders ya Raila wanalia. I warned you ya kwamba Kasongo atamaliza ODM. Amepanga Mombasa, iko chama ametengeneza ya kupatia Joho ODM ikwishe katika pwani. Huyu Oparanya atajiuzuru hivi karibuni, amepewa chama ya Western. Kasongo anataka ODM ikuwe chama ya Wajaluo. Na hapo ndani ya Wajaluo pia amepangia nyinyi. Amechukua huyu PS anaitwa Raymond Omolo, amempatia pesa na goons awekee candidate ya kumaliza watu ya Raila. Anataka watu ya Raila wote wafukuzwe, aweke sycophants katika Luo Nyanza. Hii ODM, Mungu akisaidia nyinyi, mtafikisha wabunge 20. Only way you can survive before muingie any cooperation with William Ruto, mkubaliane zile area zote ODM ilikuwa na maarufu, UDA iondoke, msimamishe watu ya ODM. O kavindanĩ kau, Gachagua nĩwamũtetea seneta wa Nyandarua John Methu, ũla amwe ma atongoi meũtata ũnavũthĩsye President Ruto mboyanĩ sya mathiko ma David Kiarao, na vala wavũthĩsya mũnini wa President Kithure Kindiki kwa kwĩtya ũekeo vandũ va Methu. Sasa nikuulize wewe Soprano, wewe unaenda kuomba msamaha ati juu yangu na Methu. Kabla hujaomba msamaha juu yetu, wewe kwanza uombe Wakenya msamaha kwa kuua watoto ya Gen Z ukiwa waziri ya Interior. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo, nĩtawa Susan Kavili. Kũngĩ nĩ kana seneta wa kaunti ya Vihiga, Godfrey Osotsi, nĩwaandĩkĩthisye statement kana maũvoo kũla kwĩ maovisa ma kwĩka ũkunĩkĩli wa isalũ kana DCI mbungenĩ kũatĩana na kũvithũkĩwa kwake nĩ mbũlĩli kũya kauntinĩ ya Kisumu. Aatĩanĩte na atongoi angĩ ngalĩkonĩ ya Linda Mwananchi. Kwĩyo, Osotsi nĩwendie kwĩkĩwa mbĩnĩ kwa mĩtũkĩ kwa ala manatwaĩĩsye kĩko kĩu, vala ngavana wa Siaya James Orengo ũwetie kana mo ti eanĩe nĩ ũndũ ũkunĩkĩli ũtwaĩĩw'e mwaka mweũ. Ena ilivoti. Seneta wa kaunti ya Vihiga, Godfrey Osotsi, aatĩanĩte na ndongoi ingĩ sya ikundi la Linda Mwananchi, nĩwavika maovisinĩ ma maovisa ma kwĩka ũkunĩkĩli ma DCI mbungenĩ nene kũandĩkĩthya livoti ũndũ wavithũkĩiwe nĩ mbũlĩli mũkawanĩ ũmwe mũsyĩnĩ wa Kisumu. Ndongoi ithi sya ikundi yĩĩ ya Linda Mwananchi siinena na andĩki ma maũvoo nĩsyaweta kana silikalĩ nĩyo yendee na kũkwata mbau maũndũ ma mbũlĩli kũvithũkĩa ene nthĩ kwa kũema kwosa matambya ma mĩtũkĩ ma kĩ-mĩao kwa ala meũkwatĩkana maitũmbũũtha mũuo wa mwene nthĩ. The government has condoned goonism in the country, and everywhere the president is going, people are assembled, goons are assembled. I have a personal experience of that. And the highest office in the land has not spoken about this incident in Kisumu. So we want to continue to ask that the person behind the goons themselves must be also brought to record a statement, if not arrested, because he is known and the weight of evidence is there. Atongoi aa nĩmakũlya silikalĩ kwosa matambya ma mĩtũkĩ kũmina ũvungũlu wa mũuo na ũla ũendee na ũkũsĩĩwa isionĩ kĩvathũkany'o kumana na mbũlĩli kwĩthĩwa syĩ na ũthasyo wa kũtwaĩĩsya syĩko sya kũvithũkĩa ene nthĩ. And we want to ask the government, we want this nonsense of goonism to end. And we want it to end forever because we cannot see how our people can be harassed. Anywhere they go, you get that goons are there following them. Unaona vile wanaharibu mikutano. And we want to ask the government to stop backpedaling, to stop shielding hooliganism. We don't want Kenya to go the Haiti way. The government is supposed to protect the citizen. We need to wake up feeling free and comfortable to walk anywhere in this country. Ĩkundi yĩĩ ya Linda Wananchi nĩumbũla kana mayĩkĩa kũendeea kũneena na ene nthĩ, na vala mavanĩe ũtwaĩsya mbũmbano sya kĩũteti kaũndinĩ ya Nakuru matukũ 19 na kaũndinĩ ya Kisumu matukũ 26 mwai ũũ wa kana. We thank the people of Kisumu for bringing out the names of all these people. Wait for us on 26th of this month. We will be there to join hands with the people of Kisumu to ensure the democracy of this country, as it has always been the spirit of Baba, that everybody speaks his voice. And we want to assure the people of Kisumu that upendo ile wanatuonyesha, tunakuja 26, we will be there to stand with them na to condemn hii jambo imetendeka, tukiwa pamoja. The 26 itakuwa mbaya. Kisumu. Tunadonjo. Itakuwa mbaya. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa mwaka mweũ. Ene nthĩ kaũntĩnĩ ya Makueni nĩmenda ateti vaa Kenya kũmanthĩa mũika mawĩa na kwĩka kana ma kwĩka nĩ kana kwĩyũkĩlya kĩũkwati vandũ va kũmaĩva ilovia kũlw'a nduthĩ mbũmbanonĩ sya ũteti, mũtuo ũla wambĩĩe kwĩkinya ũtetinĩ wa vaa nthĩ ya Kenya myei 15 mbee wa ũsakũani mũnene kũtwaĩĩw'a. Ene nthĩ aa ala aingĩ moo nĩ amũika maineena nĩmawetie ĩtambya yĩĩ ya kũtũmĩa amũika ta mbũlĩli ũtetinĩ yĩĩkĩa mũisyo nzika yoo sya kũtumany'a mũuo vaa Kenya. Mayenda ateti ma kambi syelĩ sya kĩũteti vaa Kenya kũsindana mĩsinginĩ ya maendeeo, ĩndĩ ti kũlw'a nduthĩ maitũmĩa mbũlĩli. Mũlei Mũlinge ena maũvoo. Weta mũtuo wa kũtũmĩa mbũlĩli ũtetinĩ wĩkĩe ũteti wa mwaka twathi mũisyonĩ wa kũkosa mũuo. Ni kweli ya kwamba hizi vurugu zinaletwa na wanasiasa. Ni mara mingi tunakutana tu na wanasiasa, wanatuambia wanatupea kiwango fulani cha pesa ili tukuje kuvuruga mwanasiasa mwenzao akikuja mahali. Enyewe si vizuri. Sisi kama wanarika hatuna kazi, ndio maana tunatumika vibaya. Mimi nauliza serikali yetu ikaweze kututafutia kazi ili tuache kutumika vibaya. Kama vile mimi kama mama, saa zingine naogopanga kuenda kwa mikutano. Ni kweli nataka nisikize sera za mwenye amekuja, lakini nahofia. Juu kunaweza kuwa kuna vijana wenzangu wametumwa wakuja kutuvuruga huko kwa siasa. Si vizuri. Kwa hivyo wanasiasa, nawaomba muangalie, mwache kulipa wanarika ili waharibu mikutano za wengine. Chenye naomba ni mtupatie kazi, tuache kukaa bure. Vaa mayenda ateti kũkũna ũteti mĩsinginĩ ya maendeeo ala makaetea ene nthĩ, ĩndĩ ti kũsindana mĩsinginĩ ya mbumangano na kũtũmĩa mbũlĩli. Sina amani nikienda kwenye mikutano ya wanasiasa, kwa sababu wale wanasiasa ndio wanatuma vijana wanakuja kutuvuruga kwenye ile mikutano, na pia askari wetu ambao wameajiriwa na serikali hawafanyi kazi zao, kwa sababu wanatumika na hao wanasiasa kuja kukosa kutupatia amani katika ile mikutano. Kwa hivyo serikali iangalie vizuri vile itakuja kutulinda sisi kama wakina mama, na pia tunataka kusikiza wale wanasiasa jinsi wanavyotueleza na ile maendeleo wanayotuletea katika ile mikutano. Kwa hivyo, hawa vijana ambao wanatumwa goons wakuja kutuvuruga kwenye mikutano yetu, tunakataa na hiyo mjadala yao. Vijana watafutiwe kazi ili wache kukua idle, ndio wanasiasa wasipate nafasi ya kuwalipa kuja kutuvuruga kwenye mikutano yetu. Ĩũlũ wa kĩĩ mayenda amũika kũmanthĩwa myanya ya mawĩa vandũ va kũnewa ndawa sya kũmila na mbesa nini kũtw'ĩka mbũlĩli siasanĩ. Mimi kama mama, wanaogopa kwenda mikutano ya watu wa siasa. Juu ukiwa pale kwa mkutano huo uko na uoga mwingi. Anytime, hao wanasiasa wanaweza tuma goons waje watukorofishe kwa mkutano, na askari hawafanyi kazi. Ingine polisi nawaomba wakuwe wanafanya kazi. Wangekuwa wanafanya kazi, hatungekuwa tunapata nafasi ya kuenda kuvuruga wengine. Kwa nini watupee hiyo nafasi? Wafanye kazi yao ili tukuwe na amani hata tukiwa kwa mikutano. Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. President William Ruto kwĩ ĩyoo nũtwaĩĩsye ndambũka kwa mũthenya wa katatũ kauntinĩ ya Kisii, na vala ũendeeie na kũvũthĩĩsya ndongoi sya ũlei, aiweta kana iina kĩndũ kya kũtavya mwene nthĩ ateo kĩvũthya na ndeto sya kũumangana. President Ruto nũendeeie kũweta kana akasinda avĩngani make ũnyuvani mũnene ũkĩte, nũndũ mo maina kĩndũ mekĩte kũla kwĩ mwene nthĩ kĩtonya kũtuma masakũa. Falmata Kathale ena maũvoo. President Ruto, ũla kwa mũthenya wa katatũ watambũka kauntinĩ ya Kisii kũvingũa mĩlatĩ ya maendeeo, nĩwavũthĩĩsye ndongoi sya ũlei aiweta kana vai ngome ya mũndũ na kũmenda ene nthĩ ma Kisii maiketĩkĩle ndeto sya ũlei. Na mtu asituambie mambo ya ngome. Ngome ya mtu ni mahali amefanya kazi. Ngome sio kwa maneno, ngome ni kwa vitendo. Ama namna gani? Hata wale wananijaribu mashindano, watanizungumzia kwa maneno, mimi nitawajibu kwa vitendo. Ati wale watu wa kisirani walikuja hapa na mambo ya ukabila. Mimi nataka niwaambie watu wa hapa Keumbu, na mimi nataka niwaambie ule jamaa wa pepo chafu ya mambo ya ukabila na chuki na migawanyiko na mambo ya yale machafu. Mimi nataka niwaambie wasikuje kutukanana hapa Kisii. Kama wako na agenda, wakuje waambie watu wa Kisii. President Ruto nĩwakathĩĩa mĩlatĩ yake ya maendeeo aiweta kana kĩla mũndũ ũkwenda kĩvĩla ũnyuvaninĩ wa mwaka wa 2027 akasakũwa kwĩanana na ũthũkũmi wake. Ndio mimi nimeambia hata wale wanajaribu kushindana na mimi, elezeni hawa wananchi mpango yenu ni gani. Wamesema hawana mpango, ati kazi yao ni kupigana na Ruto. Sasa mimi nawaambia wale jamaa, nyinyi mpango hamuna, maono hawana, sera hawana, ajenda hawana. Kumbe mnajua? Nake ngavana wa Kisii Simba Arati, ũla aatĩanĩte nake ndambũkanĩ ĩĩ, nĩwathingĩlĩĩla kana mũtongoi wa kyama kya ODM, mũtũtia Raila Odinga, amatiie mokonĩ ma President Ruto na kana nĩmakũendeea kwĩkala nake. Katiba inasema county government lazima ifanye kazi na national government, na hiyo ndio tunaendelea kufanya. Mimi kama deputy party leader wa chama cha ODM, baba alipolala alituambia tubaki na baba ambaye ni wa chama ya UDA. Tushikane na yeye, tupeleke serikali mbele ama tuachane na yeye? Tushikane na yeye. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo, masyĩtwa makwa nĩtawa Falmata Kathale wa Kĩmanthi. Ekali ma Kitui nĩmaeleisye kũlea kwĩanĩwa kwoo nĩ ũndũ silikalĩ ya kaunti ya Kitui yĩthĩĩtwe na kĩkono kũthũkũmĩthya mbanjeti ya kaunti ĩsu. Ũu ũyũka kavindanĩ kaa mbanjeti ya mwaka wa 2026, 2027 ĩkwĩkwatĩw'a kwambĩĩa kũseũvw'a. Nthĩnĩ wa ĩseso ya wosania wa mawoni ĩla ĩtwaĩĩw'e kĩsionĩ kya Kefri Kitui, ene nthĩ nĩmendie kũthũkũmĩthw'a kwa silingi bilioni 14.2, syonthe maiweta kana mwaka wa mũthya ũyaĩlĩte kwĩthĩwa kĩsiĩi kwa mĩlatĩ kũlea kũthela. Onesmus Kyalo ena ĩlivoti. Ene nthĩ Kitui nĩmaumya mawoni moo kũkonya mbanjeti ĩla ĩvanĩtwe ya kĩũthũkũmi wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui ya mwaka wa 2026, 2027. Ũmbano ũla watwaĩwa maovisinĩ ma mĩtitũ vaa Kitui Kefri, vala menda silikalĩ ya kaunti ya Kitui ũthũkũmĩthye mbanjeti ĩsu vate kũleela mwakanĩ ũũ woo wa mũthya nthĩnĩ wa ovisi. Ministry of Water, nimeona wana budget extension ya either somewhere, zile project za water ziko huko mashinani. Lakini naona saa hii kuna water project, naona extension ya piping. Na mahali hiyo maji imefika, hakuna drop. So what are you extending? Kala na itangi ya mwisho vaivi. Then contractor sasa ikiendelea na kuweka extension ya piping. Then what are you extending now? What are you extending? Vandũ va kamba ũshughulikia project ĩthĩe nĩ ya mũka. Vala ĩvikie vandũ nĩ kũtethya andũ. Vika wiki extension. It is not about kũnengana tenda nĩ kenda ũkũne biashara. This is your ene nze kũũ ya nze mũsyĩ. Tafadhali. Menena ene nthĩ nĩmaweta kana ve ĩmwe ya mĩvĩa ĩvanĩtwe mbesa mbingĩ na kũweta kana vai na ũmĩlu ũndũ mbesa isu ikũvikĩa na kũtũmĩka, vala maweta mĩradi ĩmwe ĩvanĩtwe mbesa nĩ ya silikalĩ nene. Kĩtoko Stadium nĩkwatene yakĩlwe national government na yatũmĩa more than 800 million kana ona 1 billion, I'm not sure. Nona kaunti yalũkĩka na 37 million yaitũ kwaka ũkuta. Vandũ va ũkuta ũla wakwa nĩ kaunti. No request national government, ũndũ mambĩĩe Ithookwe statue, maminũkĩlĩlye. Na 37 million ĩno, syĩ mavata maingĩ ta Kitui County. Syĩtũmĩe katika kyaũ? Katika Kitui County. Ĩngĩ nĩmenda mĩradi yonthe ya kaunti ĩvanĩtwe mbesa ĩminũkĩlwe na kĩla silingi w'onthe ũtũmĩke ũndũ vaĩlĩte. Kwĩ na myanya mbingĩ vyũ ya kũmya mbesa isu sya own source revenue. Kũu kĩthangathĩnĩ, tũthangũ no tũkũandĩkwa ũkwĩwa vĩtũka. No tũ digitize process isu ya kwosany'a wa mbesa, ũkethĩa mwene nthĩ nĩwĩsĩ ona akomana na mũndũ va wa county, nde vandũ ele kũva mbesa cash, nĩ digital. Kwĩna so many overlapping projects in between the ministries, ila tũtakwenda kũsiendaa kũ. Ve ino sya sewage sya site vaa nĩkalaa town. Nona municipality nĩyaweta, na nona bado ĩta ta Ministry of Road and Public Works, bado nĩmaweta sewage. Why ĩthũkũmwa na ĩla ĩkũthũkũma na ĩla ĩkũtia? Kwĩna a lot of overlapping projects ila tũtesĩ nĩ ministry ĩva ĩkũthũkũma na nĩ ĩva ĩteũthũkũma. Mũnini wa ngavana Augustus Wambua Kanani nake nĩwalasimĩkie kũĩkĩĩthya ene nthĩ kana maminista ma silikalĩ ya kaunti ya Kitui makavika mbũmbanonĩ ii vala methĩĩtwe aingĩ mateũvika na ũtalo wa kwĩthĩa wĩ mũnini, kĩndũ kĩla kyookĩlya mũkũlyo katĩ wa ene nthĩ nĩkĩ maminista mateũvika mbũmbanonĩ sya kumya mawoni ma kũneenanĩsya mĩradi ya kaunti. Ĩla public participation syeena ũito, vai kyathĩ kĩngĩ kyavangawa ũte mũthenya ũla kwĩ public participation. Kĩla waziri ethĩawa vano, na chief officer ethĩawa vano. Nashangaa sana kuona CEO anakuja ana present na anakimbia anaenda. Hapo hata engagement there, sijui nini. Then masiku anaambiwa tuulize directors. Hiyo next time tuangalie, please. Ve mwene nthĩ wasya ma ministers na ma CEO malekalaa vaa maumina meeting, kĩla mũndũ aũsũngĩa makũlyo make. Tiw'o? Kĩu nĩngũ make sure next public participation nĩkĩekĩka. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ekali ma isio sya katĩ komũ o ũndũ ũmwe na ma kwa Masavi ila syĩ Mboonĩ nĩmekwĩkaĩla silikalĩ kwĩsĩla mũvĩa wa ũnyaĩĩkya wa mwaki wa sitima kũmaetea mũtambo wa mwaki wa sitima kana transformer kĩsionĩ kĩu nĩ kana methĩwe na ũtonyi wa kũthanthasya maviasala moo o ũndũ ũmwe na syana syoo kũkwata mawĩa. Ene nthĩ aa meteta mũtambo ũla monaa ta w'o ũtonya kũmatethya na ũla wekĩtwe sukulunĩ wa mũsingi wa katĩ komũ ta wanangĩkie na vala ũtaaĩsa kũseũvw'a o na ĩtina wa kũkũna livoti vala meũkũlya silikalĩ yĩw'e kĩoo kyoo. Titus Makau ena maũvoo. Ene nthĩ aa meteta kana o na ĩtina wa ituĩ sya sitima kwĩnzĩlwa mayaaetewa mwaki, na vala yĩla makwatwa nĩ vata ũkwenda sitima ta malasimĩkaa kũthi kũasa, maikũlya mũvĩa ũũ wa ũnyaĩĩkya wa mwaki ũmekĩe sitima, maiweta kana nĩmekwĩthĩwa makĩtethekea vakuvĩ na mũsyĩ. Na kethwa ĩkwokie mwaki, twĩ syana syĩthwa ivĩvya ku, na syana syusĩe kũũ mĩsyĩ syĩ na mavalũa ma ũvĩvya. Soko isu ivingawa tene nũndũ wa mwaki kwaa. Inosi vaa twenzeawa tawa, na kũndũ kũngĩ kwĩtawa Muunyĩnĩ, taĩle ĩthwa tĩenzewa vaa Thome. Nĩtwethwa twenda umĩthya photocopy na twathi cyber twendaa tawa, na nĩ vaasa. Ene nthĩ aa meweta sitima ũũ ta ũvĩtĩle katĩ wa amwe ma masoko moo, na vala mataaĩsa kũetewa mũtambo masokonĩ aa, maiweta kana mũtambo ũla wĩvo ta ũtatũmĩkaa nũndũ wa silikalĩ kwĩthĩwa ĩtaanyaĩĩkya mwaki, maimyenda ĩmanyaĩĩkĩsye mwaki nĩ kana matonye kwĩthĩwa na maendeeo na myanya ya mawĩa ĩikwatĩkana. Wasisya sitima wa katĩ komũ ĩ transformer, waya nĩsyathaiw'e, nĩ transformer yĩ vau. Sitima ũsu wumĩte mbaka tawa, na wosewe Makutano. Na twĩ na soko yĩ vaa yĩtawa Maia, kana kwa Masavi. Iting'ĩ syĩsĩlĩte vu, ne soko ndĩ na sitima. Ũkoka ũkesĩla soko yĩtawa Standard. Sitima ũkesĩla vau ĩ sokonĩ, ne soko ndĩ na sitima. Mĩsyĩ kũũ twĩ na transformer nene yaĩlĩte ũsupply mwaki, kĩla mũsyĩ ũkethwa na sitima, lakini vai mũsyĩ waalika sitima. Twĩĩkaĩla silikalĩ ĩla ĩtongoetye nĩ kana yĩw'e kĩĩo kya andũ ma katĩ komũ na mayũka matwĩkĩĩe sitima, nũndũ tũkakwata sitima, maendeeo twĩthwa namo, na thĩna witũ mũika mwingĩ wĩthwa wakwata mawĩa, nũndũ tũkaĩthwa na sitima, twambĩĩa maseiva kũũ, tũkambĩĩa welding, na maũndũ maingĩ ala mendaa sitima na inyosi, na eĩtu maitũ methwa na masaluni, o na iveti sitũ syambĩĩa saluni. Kwoou ndiĩkaĩla silikalĩ, vatonyeka Nĩngũmaĩĩa mwa silikalĩ, nĩmũkũlya mũke mũtwĩkĩe sitima nĩ kana soko ii sitũ itetheke vamwe na mũika. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Katĩkomo Mbooni, kaũndĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Nĩtwĩtya ũekeo nũndũ wa mathĩna asu ma kĩmĩtambo, na tũisonga na mbee nĩ kana aĩmi ĩlembetanĩ ya Ũkamba, na mũno ala mavandaa kaawa, nĩmendeka kũtũmĩa nesa mavuso kuma kwĩ silikalĩ ya katĩ na ila sya mũtiũũko kwaĩlya nĩma ĩno, kwĩthĩwa silikalĩ ĩendee na ũnyaĩĩkĩsya aĩmi mbeũ sya kaawa kĩlelonĩ kya kũthayũũkya nĩma ĩno. Wĩtano kuma kwĩ mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya aĩmi ma kaawa kũya Matũngũlũ, James Mwangangi Mwovi, ũla wendie silikalĩ kũendeea ũvetea makoani ma ngwatanĩo sya aĩmi kwĩthĩwa ve ngwatanĩo ikwamĩte thĩnanĩ wa makoani na ila ivetewe makoani siendee na kwongela ngetha. Boni Mũtĩsya ena maũvoo. James Mwangangi aweta kana nĩma ya kaawa ĩendee na kwaĩla isionĩ sya Ũkamba na ila ingĩ sya Kenya, kwĩthĩwa silikalĩ ya katĩ vamwe na ila sya kaũndĩ iendee na ũtetheesya aĩmi, na mũno mũno kũveta makoani ala methĩĩtwe maikũmbĩla aĩmi ma kaawa, wĩthĩana nĩmamaolela ngalama na mĩio mĩito ĩla ĩmekũmbĩla nthĩnĩ wa nĩma yoo. Eka nasye nĩ na mũvea kwa silikalĩ nũndũ wa ĩsoso yĩla yĩendeew'e ya kaawa. Societies mbingĩ nĩsiendee na ũkwata kaawa ũvanda. Na kũu nĩ kwonany'a tũendee na ũtũngĩĩa ũthwii wa Matũngũlũ vala watũaa. Ĩvinda yĩĩ kũlũ Matũngũlũ ĩla kwaĩ kaawa nesa, twaendee nesa, na syĩndũ mbingĩ kũu syĩkĩtwe na kaawa. Kwoou silikalĩ nĩyĩkie nesa vyũ kwondũ wa maũndũ ma kaawa, mbeũ nĩ mbingĩ, nĩtũkwatĩte mbeũ ithii syonthe sya Masakũ, na nĩtũendee na ũvanda. Nĩtũngĩaa silikalĩ mũvea bado kwondũ wa kũconsider maũndũ ma waiver, na ĩndĩ nĩkwĩthĩwa nĩmanaĩvie o part ĩmwe, nĩkũlya kana matũconsider, matũĩvĩe nĩ kana maminĩe kũmina makoani, nĩkwĩthĩwa makoani maitũ nĩ maingĩ na mookie kumana na maũndũ ma climate change. Vaa enda aĩmi na mũno isionĩ sya Ũkamba kũendeea na ũtũmĩa ĩvuso ĩla silikalĩ ĩmanengete na kũmanyaĩĩkĩsya mbeũ sya kaawa kũũvanda na kũtũngĩĩa nĩma ĩno na kũmyũkĩlya isionĩ sya Ũkamba kwondũ wa maũndũ ma kĩũkwati katĩ wa maũndũ angĩ ma vata. Na ũvandenĩ wa aĩmi nĩtwĩsĩ oyu, Ruto analikile kĩvĩlanĩ ĩvinda yĩla kũnaĩ na corona, na economy yĩnaĩ thũku mũno, na fertilizer onaumaa 7,000, na yu fertilizer nĩ 3,000, nĩ silingi 2,500. Na nũtũtethetye mũno ta aĩmi, na tũka improve maũndũ ma kaawa, tũka improve maũndũ ma lĩu. Kwoou nĩkũlya aĩmi, andũ maitũ ma Matũngũlũ, andũ maitũ ma Kangundo na Kathianĩ na Masakũ, constituency ila simeaa kaawa, eka kaawa ũtũnewa nĩ silikalĩ, tũvandei kaawa. Tũtũngei glory ya Ũkamba kũla kwĩ kaawa na Mbooni kũla yatũaa. Twĩkĩei vitii nthĩnĩ wa ũvandi wa kaawa, na in 2 years mona tavĩndũa maũndũ ma ũkwati ma Matũngũlũ. Na kaawa yu wĩ na thooa. Kaawa, president nũna streamlineie maũndũ ma kaawa. Nũnathengeanĩisye grower na consumer vakuvĩ, avetanga ala katesi na ĩvu katĩkatĩ. O ta ũu, ayenda silikalĩ kũendeea na ũtheesya ĩngĩ syĩndũ ila itũmĩkaa nĩ aĩmi, o ũndũ ũmwe na kũĩkĩĩthya kana kwĩna kĩw'ũ kya kwĩana isionĩ sya Ũkamba na kũkwatĩĩa nĩma ĩno vate kũkumbĩlwa nĩ mathĩna ma mũnyao na kũtheesya nĩma yoo. Ngũkũlya kĩngĩ silikalĩ, silikalĩ nĩtũetee inputs ii ingĩ, eka fertilizer, the inputs ingĩ nĩ very expensive. Kwoou silikalĩ nayo ĩconsider kũtũetee inputs isu ingĩ. Matũngũlũ kũi na thĩna mwingĩ mũno ũsu, ona ndovoi ya Ngalalya yĩ vaya yaumisye 70 cubic. Telembo twĩthĩna kĩw'ũ Matũngũlũ, kĩw'ũ kyelembo kyanyuwa Tala kĩkanyuwa Matũngũlũ yonthe. Nĩkũlya silikalĩ both national na county government maconsider andũ ma Matũngũlũ kwondũ wa kĩw'ũ kyu kĩ vaya. Kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Nĩ mũvea Boni Mũtisya nũndũ wa maũvoo asu, na ĩndĩ no ũthuthyo kwa aĩmi isionĩ ila syĩmawa kaawa kũĩkĩĩthya kana nĩmekĩa kĩthito nĩ kana kaawa ũvikĩe na ũmatethya ta isionĩ ila ingĩ sya nthĩ ya Kenya. Wĩvo twĩkĩla ngĩthyo vilingi wa maũvoo kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, no ndũkathi vaasa, ndatĩka mbũthũ syũkĩte twĩtha twĩkwatĩanĩa na Jeremiah Mũtwa kana Kizito nthĩnĩ wa Mũtongoi FM kĩlungunĩ kya Salukya. Na ĩndĩ syelilika mwendonĩ wa saa 2, nĩwĩthĩwa ndĩsyokethya na mũeni witũ kĩlungunĩ kya Kilimo Ai, kĩla kĩtawa kwaku nĩ Biovision Africa Trust. Ũmũnthĩ nakwĩa twĩneenanĩsya ĩũlũ wa agroforestry, kana ũĩmi wa kũvulany'a mĩmea, mĩtĩ, na wenda indo syo nthĩnĩ, kũĩkĩĩthya kana nĩwaĩlya nĩma yaku. Ndũkathi vaasa.